Juventude Fretilin firme hodi apoia kualkér desizaun ne'ebé foti iha Parlamentu Nasionál. Membru Komisaun Polítika Nasionál Juventude Fretilin, Mari Bin Bandel Alkatiri, hato'o asuntu ne'e liga ho akontesimentu deputadu sira atake malu iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira loron 16 fulan Janeiru ne'e, halo Juventude Fretilin apoiu bankada Fretilin iha kualkér desizaun ne'ebé sira foti iha Parlamentu Nasionál. Tanba tuir nia, hahalok ne'ebé Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay halo, ne'e violasaun rejime do Parlamentu Nasionál, ne'ebé impede tiha direitu de intervensaun ba deputadu husi bankada Fretilin. Kona-ba ida akontese iha Parlamentu Nasionál horisehik, ami juventude da Fretilin, ami apoia ami-nia bankada Fretilin nia desizaun ne'ebé mak sira foti iha Parlamentu Nasionál. Tanba ita haree mós saida mak horisehik Prezidente do Parlamentu halo ne'e, ne'e violasaun ba sira-nia rejimentu do Parlamentu Nasionál rasik, i mós ne'e taka direitu de intervensaun ba ami. Opozisaun ne'e tenke iha. Se opozisaun ne'e ó taka tiha nia ibun, entaun opozisaun ne'e nia funsionamentu ne'e halo ba saida? Labele ema hotu-hotu labele konkorda de'it, A, A hotu de'it, B, B hotu de'it, labele. Tenke iha ida halo nia funsaun ne'e hanesan opozisaun. Opozisaun agora daudaun mak Fretilin. Ne'ebé tenke fó Fretilin nia fatin para atu ezerse nia be pozisaun hanesan opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Naran kompletu. Mari Bin Bader Alkatiri, membru Komisaun Polítika Nasionál Juventude da Fretilin. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.